Chini mani kokborok obono chini yareng tai chini langma o kok baise chini chini mong tini chini chirai rok chini o kok ni chati no tui bwskango kasai tongo chini o bede kwtal rok chini kok no warna ni tai chini kokborok ni mung no kwrak tei kaham khainani wngbai thung tini chini kokborok salo chung TTAD chini wngwi chini kokborok no teibo kuchuk kasariwi tlangnani swmai tango chung joto hamjago Kokborok